Disc lovers, Betway Premiership, varilise gazini. Kaizer Chiefs 1, Marumo Gallants 1. My brother, come to tomorrow Mirsa Lushaka, Nyongenda Kolo Janam Tambun. Ya mugandio no ulama bana dotomako ni lumelisa na zori ni subscribe ni follow no rivi zori derito na veni guy ungwe na ngo da one riashika arvapi rideka veni no rividza Zuwa konda kamanda my brother timu kuruane tiduwane tiko ruwa timu ya Marumo Gallants. Timu ya Orlando Pirates yeduwane kukundiwa nga timu ya Marumo Gallants nga 2-1. Timu ya Mamelodi Sundowns yeduwane tiko draw na Marumo Gallants nga 1-1. Na musi dubala na musi Kaizer Chiefs iko diwane chiko draw na timu ya Marumo Gallants. Kamzi ndikala wale sorry first half yoto kuti zobdinga manda musimsu wana kanyisa mayo o wana chikarja diwana aka first 11 ya dubala na musi diwana chiko kora chikoro chawe kati namso wana Augustine Sirino wa diwana chiko kundelwa udiwana chiko kora penalty dubala na musi nga first half ya diwana ko first half nga 1-0. Ya ndizo confessori timu zote do jena ziko nyango wino ono mtambo. So timu ya Marumo Gallants yo jena iko divu zori kwenye wino ono mtambo na timu ya Kaizer Chiefs ya jena iko divu zori kwenye wino ono mtambo. Zenda bona ka first half ndobona mtambo vule yao mtambo wevori ndi wanyina nyi we timu ya Marumo Gallants yeko thasela timu ya Kaizer Chiefs yeko thasela yada ya wana thoya ndatiso timu ya Kaizer Chiefs ye yabo iko to rije bole ikudanyana mambule mara zvaikondera nga muswana Augustine Sirino we apesera achikogaviwa zvasiya Kaizer Chiefs ichiko ya ka first half ichiko kuna 1-0 zve muswana Augustine Sirino ofuno chimsa echo chikhala uri adiwane achikokudanyana bona mambule yodiwana chikubuya timu ya Kaizer Chiefs nga rutalo bobili nga 58 minutes mugudisi badiwana bachikotusa kanyisa mayo na katina Augustine Sirino bachikopanga muswana lilepo katina Mdusha Balala no bonere la replacement yetu sana timu ya Kaizer Chiefs kana bonere la replacement yetu sa katina chipinga cha 58 minutes no bonore mugudisi bojaya kana zorugerana nditseko professori mugudisi bobono tabanyeza bado ita dzichanduko ndosedza kalori replacement dzavo dzote adzinga dzavashumela dzisabu dzavo dzoto ya dzaito uri timu ya Marumo Gallants ifuse mato yeve yolala ya kudanya bola na mambule ya diwane ko lunganyisa zvikoro vagudisi va timu ya Kaizer Chiefs ndatsoko pfori musi timu chiko wina avatavanyedzesi udiriwana vakuita dzichanduko vate usedza zori ndi gai une vanga vale hone chimwe chipinga vatoita dzichanduko zotsireledza mara vone vojena voita dzichanduko zori ariyo thasela so zvezvila zve vaita nditsoko professor zvasongoteya uri vazviite nga 58 minutes uko diwana chikuita vutudzi kana vukhakhe muzwana Frosla musi chikova na bora inele diwana ikova vukati ya mambule pedzi atatibusa vapungori timu ya Kaizer Chiefs yo diwana chikutamba nga vathu vene vavori ndi vathiva murahu vasviko vatano ndovona muswana Paseka Mako ndovona Cross ndovona Miguel ndovona kuinika katinda Frosla ndadibudisa uri Paseka Mako na Cross vakutotamba nga ndira dengori ava vathu vothe ndi dzi left wing back ya nditsoko professori usava hone hamnyane ka timu ya Kaizer Chiefs ndi zvimwe zva zvenezvo vori zvikoita uri uve na vulemeli ka timu ya Kaizer Chiefs hange nomurahu zvovadadisa vagudisi va Kaizer Chiefs vapfa vasapfesesi uri vakotori vapange nyi mumbulo mulo nenda uvona ka vagudisi hovonya kutiva livaka la munyane mara lo bhala datisowe vakokona zvivona hopakowa musona Frosla apangwa musona Mako apangwa musona Cross va vasadivi uri ndi gai une vakotopanga Cross ndi gai ane vakotopanga Mako vazvimbule zvo rirarisina musona McCarthy wene ene achitamba utamba bola yori Chiefs iye phanda ndi zvimwe zva zvine ndavona uri vagudisi va Kaizer Chiefs votseremuwa kana vopoisane phala voko zvikona hani mugudisi wa Marumo Gallants udiwana vachikokona ubuya ka mitambo yothe katino diwana vachiko ukora zvikoro ngori vono dikora timu ya Mamelodi Sundowns vono dikora timu ya Orlando Pirates diwana na msipa ukora timu ya Kaizer Chiefs nditsoko vonanga ka mitambo yothe ine vakuitamba mugudisi wa Marumo Gallants vakotendela muswana ndlondlo ave ene va uri ndi playmaker naho achikotamba midfield une uva wo dalesa u tsireledza na switukutuku zwo uri riye phanda mushumo mulwane wa muswana ndlondlo wovo wori udiwana uri Marumo Gallants iko chila vele oya azviita uri Marumo Gallants iko chila vazviumbula zvo ri kwamba ka golu ye yakoriwa ka timu ya Mamelodi Sundowns we muswana ndlondlo ajiya vudipinduleli adiwana achikopusha asvika une akudanya bola na mambule na hasi ri kwamba ka muswana ndlondlo we ndi mumwe wa vatambi ve va assista uri timu ya Marumo Gallants idiwane chikokudanya bola na mambule
It is Disc Lovers. Vari Betway Premiership. Lise Gazini. Kaizer Chiefs 1. Marumo Gallants 1. Make sure you subscribe, like and comment.